Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ekran kaydında sesiniz nasıl çıkar onu göstereceğim. Şimdi yukarı çıkıyorsunuz. Ekran kaydı açık şimdi. Onun üstüne basılı tutuyorsunuz. Sonra aşağıdaki mikrofon açık bende, size kapalı olması gerekiyor. Onu üstüne tıklayarak açıyorsunuz. Sonra açılıyor. Bu da kardı. Abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.